Bueno, compañeros, aquí hemos terminado el trabajo de pasar la lavadora digital a C, marca C, de digital a manual. Podemos ver aquí ya nos pusimos a llenar la lavadora. El cual prendemos aquí con este switch. Ahí deja de llenar. Prendemos, ponemos a llenar otra vez. Sí, se puede poner a lavar de una vez.